Choyamba ndipereke moni kwa onse komanso kufunira aliyense mafuno abwino pamene tili mu nyengo yokondwerera kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu ya Christmas. Ndi cha mtengo wapatali komanso cha ulemu kwa ine kuti ndithe kufotokozerera ziwiri zitatu za kalembera wachibwereza amene Malawi Electoral Commission inalengezetsa pa 20 December 2024. Monga mwaonera, mkumano wathu wa lero tikupangira limodzi ndi anzathu aku NRB, chifukwa chokuti aku NRB tikugwira nawo ntchito malinga kuti iwowo ndi amene amachita kalembera waunzika, ndipo chaunzika ndi umboni umene lamulo linakhazikitsa kuti ndi ovomerezeka kwa iwo amene akufuna kulembetsa mkalembera wa voti. Ndisanapitirire, ndiloleni kuti m'malo mwa Malawi Electoral Commission ndithokoze kwa Amalawi onse amene anatenga nthawi yawo kuti akalembetse mkalembera wa voti amene anachitika kuyambira pa 21 October kufika pa 11 December. Kudzipereka kwanu ku ntchito imeneyi zaonetsa ndithu kuti udindo komanso udindo umene muli nawo nonse Amalawi ku demokrasi yathu ya ku Malawi kuno, komanso chikhulupiriro chanu kuti voti yanu ndi mawu anu, ndipo voti imeneyi mawu anu adzamveka pa 16 September 2025. Monga tonse tikukumbukira, komishoni inayamba kalembera wa voti pa 21 October 2024 m'makhonsolo amene anali mu gawo loyamba, ndipo anzathu aku NRB analipo ndithu m'masenta monse kuthandizira amene amafunika kuti athandizike chifukwa chokuti ma ziphaso zawo zaunzika mwina zinasowa kapena zinawonongeka kapena mwa njira ina sizimawerengeka ndi makina olembetserapo mavoti. Tikukumbukiranso bwino kuti pa 25 October 2024, bwalo lalikulu ku Blantyre la High Court, mu kesi ya George Chikwaira ndi anzawo imene inali Civil Cause Number 130 of 2024, bwalo linalamula kuti a NRB ayike ndondomeko zoti zionetsetse kuti munthu wina aliyense amene ali ovomerezeka ndi gawo 77 la malamulo akulu a dziko lino kuti alembetse mkaundula wa voti, komanso amene atafike ku malo olembetsera kalembera wa voti koma alibe chiphaso chaunzika, munthu ameneyuyu athandizike malingana ndi gawo 12 ya malamulo oyendetsera chisankho cha purezidenti komanso aphungu a nyumba amalamulo ndi makhansala. Tikukumbukiranso bwino kuti pali Amalawi ena amene sanakwanitse kuti alembetse nawo mkalembera wa voti chifukwa chokuti sanathe kulembetsa mkaundula wa unzika mu phase 1, makhonsolo phase 1, komanso iwo amene sanamalizitse kulembetsa makhonsolo a phase 2 ndi phase 3 chifukwa chokuti ngakhale anayamba ndondomeko yolembetsera kaundula wa unzika, ndondomeko sinamalizike chifukwa choti manambala awo anali asanatuluke. Anthu onsewa sanathe kulembetsa. Pachifukwa cha chimenechi, komanso motsatira chigamulo cha ku khoti cha pa 25 October monga ndafotokozera, komanso kuti mavuto amene anaonekawa zonse zilongosoledwe bwinobwino, komishoni inapanga chiganizo kuti ipanganso kalembera wa chibwereza. Komishoni ikufuna itsindike kuti kalembera uyuyu ndi wachibwereza osati kuwonjezera masiku, ndipo chibwerezachi chikuchitika malingana ndi chigamulo cha ku khoti, komanso kuti anthu gawo loyamba la anthu amene anakanika kuti alembetse ndi mkaundula wa unzika angakhale anafika kumalo olembetsera kalembera wa voti mu phase 1, chifukwa chokuti nthawi imeneyo kalembera wa unzika samachitika ku masenta olembetsera, ndiye kuti gawo loyamba limene lidavomerezeke. kuti lilembetse mkaundula wa chibwereza ndi gulu la anthu limeneli. Ndiloleni kuti ndibwereze pamenepa. Gawo loyamba, phase 1, makhonsolo aku gawo loyamba, anthu amene ali ovomerezeka kuti akalembetse nawo mkalembera wa chibwerezayo akhale anthu amene akanalembetsa chaunzika kuyambira pa 21 October 2024 kupita kutsogolo, pamene kaundula kalembera wa voti anayamba, kutanthauza kuti anthu amene anali ndi chaunzika pasanafike pa 21 October, iwowa siwovomerezeka. Gulu lachiwiri ndi la makhonsolo achiwiri ndi lachitatu. Anthu amene ali ovomerezeka kuti akalembetse mkalembera wachibwereza ku makhonsolo amenewa ndi anthu amene anafika ndithu kumalo olembetsera mavoti ndipo anayamba ndondomeko yolembetsa mkalembera waunzika, koma pamene masenta amatseka makhonsolo amenewa kuti anali asanamalizitse ndondomeko ndipo nambala yawo yaunzika inali isanatuluke. Anthu amenewa ndi amene akalembedwe mkalembera wachibwereza ku makhonsolo a gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu. Aku NRB atifotokozera kuti gulu limeneli, amene manambala awo anali asanatuluke, ndondomeko zamalizika ndipo manambala awo atuluka, ndipo ndi anthu amenewa amene akuyitanidwa kuti abwere azalembetse tikafika ku khonsolo za gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu. Ndiloleni ndifotokozere mmene kalembera akhalire ku makhonsolo a gawo loyamba. Kuti kalembera wa chibwerezayu ayende bwino, komanso kuti tipewe mavuto amene anapezeka kuti anthu amayamba ndondomeko yawo yolembetsa mkalembera wa unzika, koma mmene timatseka kalembera wa mavoti manambala anali asanatuluke, pachitika chilinganizo pakufunika kuti a NRB akhale ndi nthawi kuti iwo apange ndondomeko zawo zonse mpaka kufika komaliza, mpaka manambala kutuluka. Monga tinamvera, a NRB anafotokozera kuti iwowo ndondomeko zawo, kuti munthu kuyamba kulembetsa mpaka kufika komaliza kuti nambala ituluke, zimatenga masiku osachepera 2. Ndiye chifukwa cha chimenechi chinaoneka kuti ndichofunikira kuti a NRB atsogole, akayambe ndondomeko zawo ndipo amalize. Akamaliza ndi pamene bungwe loyendetsa chisankho litafike ndi kulembetsa anthu. Izi zithandizira kuti pasakhalenso vuto limene linaonekapo pene timachita kalembera pambuyopa. Mwachoncho NRB atsogola ku makhonsolo a gawo loyamba, amene ali makhonsolo awa: Chitipa, Karonga, Karonga Town, Mzuzu City, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe ndi Mulanje. Anzathu aku NRB afotokozera kuti kodi iwowo kalembera wawo achita motani mmene atatsogole. Akamaliza ndondomeko zawo aku NRB kuti anthu amene akufunika kuti alembetsedwe alembetsedwa ndipo manambala awo atuluka, ndi pamene bungwe loyendetsa chisankho lidzachite kalembera wachibwereza. Kumakhonsolo amene ali mu gawo lachiwiri komanso gawo lachitatu, amene ali motere: gawo lachiwiri, Nkhata Bay, Rumphi, Likoma, Kasungu, Kasungu Municipality, Dowa, Mchinji, Ntcheu, Zomba, Zomba City, Blantyre, Blantyre City, Thyolo ndi Luchenza, komanso gawo lachitatu, M'mbelwa, Mzimba, Lilongwe, Lilongwe City, Mangochi, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Kumadera kumeneku kalembera wachibwereza, monga nafotokozerera, akhalira anthu amene anafika o anatengapo mbali ndikukafika kumalo olembetsera mavoti, komanso anayamba kulembetsa ndi anzathu NRB, anzathu a NRB atifotokozera, monga ndinanena kale, kuti anthu amenewa manambala awo atuluka tsopano. Motero gulu limeneli ndilovomerezeka kuti lilembetse kalembera wa kaundula wa voti. Commission ikupempha ndi kumema gulu limeneli kuti abwere ndithu azalembetse madeti amene nditafotokozewa. Poti mayina akudziwika, ndiye kuti a NRB atifotokozeranso mu nthawi yoyikika kuti kodi anthu amenewa ndi ndani, kuti adziwitsidwenso kuti afike. Makhonsolo a gawo lachitatu, kalembera wachibwereza azachitika pa 10 kufika pa 14 January, makhonsolo adera gawo lachiwiri pa 20 mpaka pa 24 January, komanso gawo loyamba pa 30 January kufika pa 3 February 2025. Pamene tikuchita kalembera wachibwerezayo, bungwe loyendetsa chisankho likupempha Amalawi onse kuti tigwire ntchito mogwirana manja limodzi ndi bungwe la MEC komanso anzathu aku NRB. Kalembera wachibwerezayo akufunika kuti achitike malingana kuti ndi munthu wina aliyense amene anali mu khonsolo yoyamba, amene anali ovomerezeka koma analibe chiphaso cha unzika, komanso kwa iwo amene anatengapo gawo ndithu ndikufika kuma registration centers koma sanathe kumalizitsa ndondomeko zonse kuti apeze nambala ya unzika, makhonsolo achiwiri, gawo lachiwiri ndi lachitatu. Anthu onsewa akufunika kuti apatsidwe mpata kuti alembetse kaundula wa voti malingana ndi malamulo komanso ndi ufulu wawo. Anzathu azipani ndi anthu oti timagwira nawo ntchito ndithu, ndipo ndofunikira pamene tikuyenda ulendo okafika ku Septemba 2025. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho limazindikira ndithu kuti zonse ziyende bwino, tikufunika kuti tigwire ntchito ndi anzathu azipani. Mwachifukwa ichi, bungwe loyendetsa chisankho linatenga nthawi ndi kuwafotokozera mabungwe, kuwafotokozera onse azipani za kalembera wa chibwerezayo. Ndiye panopa tsopano bungwe loyendetsa chisankho likupempha azipani onse komanso iwo amene akufuna kudzayima ngati ma independent kuti atumize ma monitor awo kuti abwere adzaonerere kuti ntchito ya chibwerezayo iyenda motani malingana ndi mmene malamulo amafotokozerera. Ma monitor onse azipani amagwira ntchito yofunikira kwambiri kuonetsetsa kuti kodi kalembera akuyenda bwanji, komanso iwowa amatha kufotokozerera pa zimene akuona kuma registration center. Mwachoncho tikupempha kuti azipani onse atumize ndithu ma monitor awo, ma party representatives awo, komanso kwa iwo amene akufuna kusintha mayina ama monitor amene anatumiza, afotokozere ndithu ku maofesi a bungwe loyendetsa chisankho ma district monse mwansanga kuti ntchito iyi iyende bwino ndipo pasakhale zovuta zina ndi zina. Pamene ndikumaliza, ndifotokozere kuti bungwe la chisankho likupempha komanso likumema anthu onse amene ali ovomerezeka mu makhonsolo amene ali gawo loyamba koma alibe chaunzika, koma akafuna ndithu kuti alembetse mkaundula wa voti, kuti iwowa afike kumalo kumene anzathu a NRB afotokozerere kuti apite akalembetse. Akafika kuti ndondomeko yonse yatha ndipo apatsa national ID number, ndiye kuti iwowa akhala kuti avomerezeka kuti alembetse nawo mkalembera wachibwereza. Kwa iwo amene anayamba kale ndondomeko zawo m'makhonsolo a gawo lachiwiri ndi lachitatu, bungwe loyendetsa chisankho likumemanisoni kuti mufike ndithu ku masenta olembetsera nthawi ikakwana. Pamene ndikumalizitsanso, mundilole kuti ningokumbutsira kuti kwa onse amene atazalembetse mkalembera wachibwerezayo, tikumbukire kuti masenta amatsegula 8 koloko ndipo amatseka 4 koloko. Nditsindikenso kuti makina athu azasiya kulemba ikazafika 4 koloko. Chonde ndipemphe kuti tisamale nthawiyi, tisadikire mpaka tsiku lomaliza. Ndipemphe Amalawi tonse kuti tisunge ndondomeko komanso malamulo a kalembera wa chibwerezayo malinga ndi mmene tafotokozera, makamaka kwa anthu amene ali ovomerezeka kuti abwere azalembetse. Tikapanga chonchi zithandizira kuti ntchito yathu koma ulendo wathunso ukafika ku 2025 September ukhale wabwino, ovomerezeka ndi malamulo, komanso ukhala kuti ukhala olimbikitsa demokrasi yathu ku Malawi kuno. Zikomo kwambiri chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye adalitse tonse komanso adalitse mtundu wa Malawi. Zikomo. Zikomo kwambiri apampando a bungwe la zachisankho a MEC Chairperson Justice Annabel Mtalimanja. At this juncture, ladies and gentlemen, allow me that now I should hand over the microphone to the PS for NRB, Mr. Mphatso Sambo, to make his remarks. Bwana PS, you are at liberty either to make both English and Chichewa, or you may do Chichewa. Thank you. Thank you very much. Tsopano mundilole ndilankhuleko mchichewa mwachidule koma motsindika. Maulemu onse, ndibwerezanso kuti amene akutimva adziwe kuti pano pali ndani pamene tapereka ulemu kwa ndani. Ndiyambira chair, Justice Annabel Mtalimanja, ulemu wanu, komanso ulemu wanu a Commissioner Dr. Limbika Kamulongera, madirector onse aku MEC, Abotha, Antingwi, komanso management yonse ya MEC, a director a NRB ali apa Chikhungu, komanso Azuwa deputy director ndi onse achoka ku NRB, komanso inu atolankhani anzathu, Amalawi nonse amene mukutimvera mmawa uno kapena kutionerera, azimayi ndi azibambo, ine ndati ndipereke ulemu chifukwa ndachiona chopambana kwambiri kuti achair a MEC atiyitana ife kuti tikhale nawo pa msonkhano uno kuti tafotokozera Amalawi, tatsimikizire mmene ife takonzekera ngati NRB, wathandizira iwo Amalawi kuti akhale ndi chiphaso chaunzika ndi cholinga choti adzakwanitse kuponya nawo voti. Zikomo achair. Komanso ndikufuna ndinene kuti ife a MEC ndi a NRB takuyitanani inde atolankhani komanso kuti Amalawi onse tafotokozere mmene takonzekera, koma ifeyo ndi mabungwe awiri osiyana. Bungwe la MEC ndiloyendetsa chisankho, lili ndi malamulo ake. La NRB ndi bungwe la kalembera, lili ndi malamulo ake, koma malamulo omwe onse akunena kuti chiphaso chimene NRB amapereka ndicho chiphaso chili chovomerezeka kuti munthu alembetse voti. Ndi chifukwa chake mukutiona kuti tili limodzi pano kuti tikufuna tifotokozere mmene takonzekera, makamaka kalembera wa wapadera owonjezera akubwerayo. Ifenso a NRB takonza kalembera wathu wapadera kuti Amalawi amene sanakhale ndi mwayi tikwanitsenso kuwalemba pa nyengo iyi. Ndondomeko za kalemberayo zili motere. Ifeyo tikufuna kuti tiawuze Amalawi onse kuti kalembera wathuyu adzachitika m'maboma onse amene kunachitika kalembera uja woyamba wa phase 1 wa MEC kapena kalembera wa voti wachisankho. Maboma amenewa ndi kuChitipa, kuKaronga, paKaronga paboma, Karonga Town, ku Mzuzu City, Kankhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe ndi Mulanje. Ifeyo ndiye tikutsogola kuti tikachite kalembera yense waunzika, Mmalawi aliyense amene sanalembetse koma ndioyenera kuti alembedwe, tikaonetsetse kuti walembedwa mu nthawi yokwanira ndi cholinga choti a MEC akamabwera ndi kalembera wa voti mu January muno, ifeyo tikakhale kuti Amalawi onse taalemba komanso taapatsa chiphaso chawo. Kalemberayu ifeyo tiyamba pa 29 December 2024 ndipo tidzatseka pa 4 January 2025, kusonyeza kuti mkuja uno tikuyamba kalembera waunzika wapaderayo. Amalawi onse akuyenera kudziwa kuti bungwe la NRB liwonetsetsa kuti lithandizire kuti kalembera wa voti amene a MEC akubwera nawo adzakhale kalembera woti adzayende bwino, chifukwa chakuti aliyense adzakhale ndi nkhawa kapena dandaulo kuti sadalembetse ku NRB. Tapatsa mwayi Amalawi kuyambira zaka zambuyomu. 2017 mass registration tinalemba Amalawi pafupifupi 9 million. Tawonjezera, tinabwera ndi continuous registration m'maboma monse, ma post office ndi mwina. Komanso tapita ndi outreach chaka chimodzi, 23 kufika chaka cha 2024, talemba Malawi okwanira. Tabweranso ndi mobile registration kuti aliyense alembetse. Komanso nthawi yakalembera wa voti takhala tikulemba, ndili kuti tikubwerabe tilembe Amalawi onse amene atsalawo kuti pa nthawi yawo azakhale kuti ali ndi chiphaso, akwanitse kulemba nawo mavoti. Ndiye monga mukudziwa, pa nthawi imene timachita kalembera wa chisankho, kalembera wapita kumeneyo, ifeyo NRB timapezeka pa center iliyonse. Center iliyonse pamakhala munthu wa NRB. Choyambirira, anthu amene aja amathandizira anthu kuti ngati chiphaso chawo sichikuwoneka kapena chili ndi vuto, awathandizire kuti akwanitse kulembetsa ku MEC, ndipo aliyense tinamuthandiza. Komanso panalinso ntchito ina imene anthu aja amagwira pa centerpo, ndikuonetsetsa kuti anthu onse amene abwera apatsidwa mwayi woti ngati analibe chiphaso akwanitse kulembetsa kuti akhale ndi chiphaso chaunzika kuti alembetse ku MEC. Tasintha pang'ono ndondomeko zathu. Tikunena kuti ifeyo NRB, mutilole titsogole. Tikatsogola, mutipatse nthawi kuti anthu amene amakonda obwera momalizira aja abwere momalizira msanga, kuti tialembe, tiapatse nambala yawo yaunzika, komanso zitithandizire, chifukwa ena amene amabwerawo siwoyenerera kuti alembetse kuti akhale ndi chiphaso chaunzika. Ife sitikufuna kugwira ntchito mothamanga, tikufuna kuti tigwire ntchito bwinobwino, mwachifatse, motsata malamulo ndi imene timagwira ntchito, kuti ngati munthu wina analembetsa kale timugwire, ndipo ngati munthu wina analembetsa kale akubweranso kachiwiri, tikamugwira ulendo uno tizipereka ku polisi. Komanso tionetsetse kuti munthu amene abwerayo ndi woyenerera, kuti zaka zake nzokwana, si mwana, chifukwa nthawi zambiri a NRB ndiwo amanenedwa kuti akulemba ana, pamene anawo amachita kuperekedwa ndi umboni wonse. Ifeyo tikafufuza, tikakayikira, tili njira zathu zimenso timaonetsetsa kuti mwanayo asakhale ndi chiphaso chaunzika. Chimodzimodzi anthu oti sa Malawi, mwina ndi amayiko akunja, ifeyonso timaonetsetsa kuti tilembe munthu kuti ndi Mmalawi yekhayekha. Mafumu akuyenera kutithandizira ndi ena onse amene amatithandizira, kuthandiza ma community leaders kapena mboni zija. Tionetsetse kuti anthu amene akulembedwa akhale kuti akupereka umboni woyenerera wochoka kwa inu mboni, komanso akhale Amalawi. Amene tidzagwire ulendo uno kuti ndiokayikitsa, ife tikapereka ku polisi, ndipo tayika ndondomeko zoona kuti madandaulo onse amene azichitika ku masenta, madandaulo azitifika. Ife tisiyapo mafomu achidandaulo kuti taonapo vuto lakuti, tikufuna kuti mutithandize. Komanso ngati pali kukayikira kuti mwalemba munthu wakuti, ife tikumkayikira, zimenezo zichokere kwa inu kuti tilembe anthu amene ali oyenerera okhaokha. Komanso ndikupitirira kunena kuti nthawi imene tikuchita kalembera ameneyo, makamaka pa phase, maboma a phase 1 wa makhonsolo a phase 1, tionetsetse kuti amene akubwera ndi amene ali oyenerera okhaokha. Muchanenera a MEC chair kuti amene sanalembetse sanakhale ndi mwayi, chifukwa tikulemekezanso chigamulo cha khoti chimene chinaperekedwa. Ndikumbutsa Malawi onse kunena kuti NRB imalemba munthu amene akwana zaka 16. Amakhala kusiyana pang'ono ndi a MEC kuti amalemba munthu wa zaka 18. Kusiyana kwinanso nkwakuti NRB munthu akhoza kulembetsa kulikonse, chifukwa Malawi kuli paliponse, pamene malamulo awo achisankho amalembetsa munthu kumene akavotere kapena ndondomeko zimene zinayikidwa. Ndiye ife timalemba munthu wa zaka 16 amene abwere kuti tidzawalembe, ndipo tikatsegula tizidzalemba monga malamulo akutilolera. Amene akwana zaka 16 sinde kuti akapita ku MEC akakwanitsa kuti alembetsenso voti, ndi zosatheka, chifukwa a MEC ali ndi ndondomeko zawo. Zoteteza kuti munthu wachichepere asakwanitse kulembetsa voti. Pamene papa timati Amalawi amvetsetse kuti ife tikamalemba ana a zaka 16, ife timalamula kutilola. Ndiye tiyesetsa mu nthawi imeneyi kuti kusakatula kwathu kapena anthu amene akubwera tiawunike bwinobwino kuti zimene akupempha kuti afuna kuti alembetse, tione kuti kodi anali kuti nthawi yonseyi imene takhala tikulemba mujatanenera, komanso nthawi imene akubwerayi kodi ali ndi zonse zoyenerera. Ndipo bungwe la NRB lili ndi mphamvu mwa malamulo kuyesetsa kuti ifufuze munthu wina aliyense, kapenanso mwina kupereka nthawi yochulukirapo kuti munthu afufuze, ngati pali chinyengo kuti amangidwe. Ndiye tionetsetse kuti mutithandizire, musatibweretsere ana achichepere ndi umboni wabodza, chifukwa yense wopereka umboni adzamangidwa. Tsopano ndikupempha Amalawi onse amene munalembetsa kale, ndanena kale kuti chonde musabwerenso, chifukwa chimene chimachitika mukabwera kudzalembetsanso kachiwiri, mukakhala ndi rekodi kapena kuti kalembera wanu wodabwitsa muwiri. Ndiye simukakhala ndi nthawi yoti mupatsidwe chiphaso cha unzika, simukakwanitsanso kuti mulembetse nawo voti. Kwa iwo ochoka maiko akunja koma ndi ololedwa kukhala m'Malawi muno, anthu amenewa abwere ku ofesi ya NRB, tizathandiza, chifukwa ku masenta amene titsegulewa sikukhala ndondomeko yolemba anthu ochoka maiko akunja. Tsopano ndikuyenera kuti ndifotokozere monga amene takonzekera kuti kalembera amene akhala bwanji. Kalemberayu akuyamba pa 29 mkuja. Tikunena pano anthu ayamba kupita ku masenta kuchokera dzulo kufika lero. Zokonzekera zonse zatheka ndipo ntchitoyi mkuja ikuyamba. M'maboma monse ife timagwira ntchito paja mukudziwa ndi a DC komanso ndi makomiti ena kumeneko kuboma kuja, kumakhonsolo kuja. Ndiye tapempha ndipo tagwirizana kuti ndizotheka kukhala ma cluster atatu, chifukwa chakuti izi zimatithandizira kuti masukulu amene ali oyandikana pafupi timatha munthu mmodzi amene azijambula anthu ndi makina kuti tiwapase mpata anthu onse alembedwe. Ndiye titaona m'makhonsolo onsewa takonza ma registration center okwana 705, ndipo mmene momwe tizionetsetsa kuti pakhale munthu ojambula osachepera mmodzi, pakhoza kukhala mmodzi kapena awiri. Tikuonetsetsanso kuti a security, apolisi akhale alipo, amayenda awiri awiri, akhalepo, komanso pakhale supervisor woyang'anira center ija. Ndiye management ya NRB imagwira ntchito ndi a Ministry of Education, aziphunzitsi amene amatithandizira kuti atichite manage. Anthu amenewa tiyapatsa ma generator ndi mafuta okwanira kuti equipment yathu, ma kit athu ojambulira aja asamazimezime. Masenta azitsegulidwa 8 koloko mmawa kutseka 4 koloko monga amene zimakhalira. Anthu onse amenewa alandira ndalama kudzera ku bungwe la NRB amene ayamba kalembera ameneyu wa NRB, kalembera wa national ID kapena civil registration, kalembera wa unzika. Anthu amenewa alandira ndalama zawo monga malipiro amene anakhazikidwa kale, ndipo boma latipatsa kale ndalama NRB kuti anthu amenewa alipiridwe msangamsanga, pompopompo. Limodzi ndi abungwe la MEC, fa NRB tayikanso ndondomeko zomema wanthu, public awareness, kuti munthu aliyense asadzaname kuti sadamve. Ndiye ntchito mwayi umeneyo. Kwa phase 2 ndi phase 3, makhonsolo amenewa ife a NRB tidzapitirira kuwathandizira a MEC kuwunikira ndi kusakatula kuchitira umboni wa unzika kwa anthu onse amene analembetsa kale koma ali ndi mavuto ndi chiphaso chawo cha unzika, ndi cholinga choti munthu aliyense akwanitse kulembetsa. Amene analembetsa kale mbuyomo koma mwina amadandaula kuti nambala yawo ya unzika sinatuluke, ife tikunena kuti manambala onse anaperekedwa, ndipo anthu amene alembetse manambala awo aperekedwa chifukwa takonzekera bwino. Ndipo anthu onse amene manambala awo anaperekedwa Data yawo inapanga synchronize, anthu amati sync, inapita ndithu konse, ndipo aliyense akapezeka kuti woyenererayo akwanise kuti akalembetse. Ndikumalizitsa ndipo ndikutsimikiza kunena kuti m'malo mwa bungwe la NRB, Amalawi onse atsimikiziridwe kuti ifeyo tilemba wina aliyense. Ndi cholinga cha NRB kulemba munthu aliyense m'Malawi muno kuti apetse chiphaso cha nzika komanso akwanise kutenga nawo mbali pa voti. Ndiyo choncho ndikupempha anthu onse amene amatithandizira ife a NRB kuti apitirize kutithandizira chonchicha, kuti awauze anthu awo, anthu onse, kuti kukubwera kalembera wa NRB monga tafotokozera m'makhonsolo a boma a phase yoyamba, maboma amene aja. A Chair komanso anthu ena onse, ineyo speech yanga malo mwa NRB yathera pamenepo. Ambuye atidalitse tonse. Zikomo kwambiri, bwana PS, chifukwa cha statement yanu. Thank you so much, Madam Chairperson, for also your statement. We now move on to question time. Like I did indicate, tikupemphani kuti amene akufunsa funso abwere kutsogolo kuno, utchula dzina lanu, institution imene mukuyimira, kenako ndikupereka funso. Titenga round ya mafunso asanu yoyambirira. Zikomo, Chair. Zikomo, Chair. Dzina langa ndine Alex Panda, ndimagwira ntchito ku Zodiak. Ndimafuna mutsindike kapena munene mwachindunji. Mwanena kuti anthu amene anali ndi chaunzika pasanafike pa 21 October salembetsa mkaundula wa anthu ovota uti omwe anachitika mugawo loyamba? Chifukwa gawo loyamba, ndikaona bwino apa, likukhudza maboma 14, kuphatikizapo Mulanje, Phalombe, Chitipa, Karonga ndi Karonga Town komanso kuMzuzu mwa ena. Komanso chiyelekeza kuti ndinali ku Lilongwe, ndinali ndi chiphaso, koma pokafika kumene kuja 4 koloko zipata zatsekedwa, makina anunso azima. Ine ndi chiphaso changa, ndilekeze ngati kuti ine ndi asambo, koma sindinakalembetse, ndinachedwa chifukwa kuti ndimakayang'anira kwina kwake, zindithere bwanji kumbali imeneyi? Sindidzaponya nawo voti mu September chaka chamawa? Ndimafuna mutachita chindunji pa nkhani zimenezi. Zikomo kwambiri. Achiwiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi, ndikuchokera ku ITM Online TV. Funso langa lipita kwa Director of ICT ku MEC kudzera kwa inu Chair MEC. Maonekera kunena kuti ma devices iwa ikamafika 4 o'clock akumatseka, kuti akumasiya kugwira ntchito. Tingoyerekeza kunena kuti pamalo pamene pakulembetsedwa mwina anthu akanalipo ochuluka, ikufika 4 o'clock anthu aja akanali, and then technically ma devices are they are programmed kuti kana 4 o'clock atseke. Sindikudziwa kuti mwayika njira yotani kunena kuti anthu amene alipo aja akwanitse kulemba, chifukwa ikhanga technology ino tsopano ikukanika kuwapatsa ufulu wawo ovota. Funso lachiwiri, pa nkhani yokhudza duplication ya ma registration, taonapo mu social media mu system ya MEC ikukwanitsa kulemba anthu awiri. Case imene tinali nayo inali pa 4 December komanso pa 8 December ya bambo Enoch amene anakalembetsa ku Msambeta LA School. Technically timafuna tidzionena kuti kodi system imene ilipo idzikwanitsa kuti ikamuona kuti munthu ali ndi ma details ofanana, it's either ipange flag out kapena mwina ingopanga merge both, mwina ku MEC komanso ku NRB? Muwauza zotani Amalawi pa ma system anu amenewa? Kungonjezako pa funso la Alex, chingotengera kuti munthu wina Nthawi imene kudera kwawoko amalembetsa anapezeka kuti mwina kaya analodwala mchipatala for the whole 2 weeks, kaya apo ayi mwina amakadwazika matenda, mwatsoka odwazikira jamwalira, koma sanakwanitse kulembetsa nawo. Ndiye kuti mwina pandondomeko mayika icho nena kuti mwina kapena amene analembetsa kapena anali process ya registration ya NRB mulibemo. Kodi anthu amene wawa aloledwa kuti ayambenso kulembetsa ngati katsopano? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Titengenso kuchokera uku. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Patrick Njawala, ndikuchokera ku wireless yakanema ya Mibawa. Justice Mtalimanja ndi akulu akulu onse muli kumeneko, ine langa funso ndimafuna kudziwa kuti kodi nchifukwa chani tafika apa kuti tikuchita kukapanga kalembera wachibwereza kumeneko? Chifukwa chani zachita kutengera khoti? A George Chibwaira anapita kukamang'ala ku khoti kuti uku anaona ngati sizinayende bwino. Chifukwa chani a commission panokha simunaone ndithu kuti uku sizinayende, ndiye tipange kalembera amene wachibwereza, potengera kuti anzathu aku NRB sanakafike nthawi yoyenerera kumeneko, ndi anakhala kuti amana anthu mpata wokuti alembese? Ndiye chifukwa kuti sanalembese muchaunzika, mukalembera waunzika, ndiye kuti sazavota nawo. Ine ndikufunsa funso limene chifukwa kuti ndimaganiza kuti mwina chifukwa chimene timakhalira ndi udindo waukulu ngati justice ku commission yoyendesa chisankho ndi kuti mwina pazina azitha kuona zinthu ngati zimenezi ndikupanga chiganizo chokuti apa sizinayende bwino, tizikonze. Kodi Achipwayira akanapanda kupita ku kamang'ala ku court, ndiye kuti anthu amenewa sibasi sakana kwanisa kuvota? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tatenga mafunso 6 ngati sakulakwitsa, ndiye kuti ndipereke kuti akuluakulu athu atiyankhe, kenako titengenso round ina. Zikomo kwambiri. Over to you, mpando. Zikomo kwambiri. Ndithokoze choyamba nyumba yonse chifukwa cha mafunso. Chachiwiri, mundilole kuti ndingoyankha muChichewa kuti tithe kumvana mnyumba muno, komanso kwa iwo amene akutimvera kapena akutitsatira. Funso loyamba kuchokera ku Zodiak kwa Mr Alex Banda. Funso linalowa mongapo, ndi ndilisambatula kuti ndiyankhe chimodzimodzi. Ndiyambire kuyankha kuti kodi amene anali pamzere 4 p.m. ndipo makina atseka tiathandiza bwanji? Choyamba ndifotokozerere kuti monga tinalengezera komanso monga alili malamulo, voter registration imayamba 8 a.m. kutseka 4 p.m., ndipo tinalengezanso kuti kugawo kwina kulikonse tikhalako masiku 14. Makina athu anapangidwa configure kapena analongosoledwa kuti voter registration izayamba pa 21 October 2024 at 8 a.m. ndipo izatseka 4 p.m. pa 11 December. Ndiye kwa amene anakalembetsa gawo loyamba ndi lachiwiri, 4 p.m. ikafika amatha kulembetsa, chifukwa makinawo sanapangidwe program kuti atsekedwe, anapangidwa program kuti adzatseka tsiku lomaliza lenileni la kalembera. Kwa anthu amene anakalembetsa gawo lachitatu ndipo anapezeka kuti anali adakali pa mzere nthawi ya 4 koloko, zoonadi makina anatsekera. Kwa gulu limeneli tikulisiyanitsa ndi magulu amene tayika mu gawo amakhonsolo loyamba kuti sanalembetseko chifukwa analibe chaunzika, ndi gulu lachiwiri la phase 2 ndi phase 3 amene anapita kuti akalembetse chaunzika koma sanamalize. Gulu ilili la 4 p.m. ili kuti tilithandize limafunikira kuti tipange extend voter registration kapena tiwonjezere masiku. Mukulingalira kwathu kwa malamulo amene timayendetsera chisankho, makamaka gawo 4. La lamulo loyendetsera chisankho cha Presidenti, aphungu komanso makhansala likungofotokozerera kuti bungwe loyendetsa chisankho lizapangitse kalembera wa voti m'masiku osachepera 4, 7 komanso osapitirira 14. Silikufotokoza kuti bungwe loyendetsa chisankho lili ndi mphamvu payokha kungowonjezera masiku. Pachifukwa cha ichi, bungwe loyendetsa chisankho linanoti manja ake ndi omangika kuti lingonena kuti tawonjezera masiku kuti gulu ili limene linali pamzere pa 4 p.m. litilithandize. Mwachifukwa cha chimenechi, muona kuti chiganizo chimene bungwe la MEC lapanga ndilokuti anthu awawa ndikuti akuoneka kuti basi sathandizika. Ndimafuna ndionjezere pamenepo kuti komanso ndikufunikira kuti anthu tikawuzidwa kuti kalembera ayenda masiku 14, 8 to 4 p.m., tisadikire kuti mpaka tsiku lomaliza ndiye tikakhale tili pamzere 10 to 4. Ndikuona ngati pamenepo ndiye kuti planning yathu yativutanso. Koma kuyankha funso lanu, ndiphere mphongo kuti anthu amenewa ndiye kuti sanawerengeredwe madera awawa, chifukwa ma decisions onse amene tapanga timalondola kaye kuti kodi malamulo akunena kuti chani. Panalinso funso lina lokuti kodi amene mwina anadwala, limenelo liphatikizanso ndi Ishmael Malidadi, kuti amene mwina anadwala, mwina pa zifukwa zina sanakwanitse kukalembetsa, koma chaunzika anali nacho pofika pa 21 October, amenewanso sitinawerengere, chifukwa ndibwerenze pambuyo, lamulo linachita kuyika kuti kalembera ndi 14 days. Ikatha 14 days ndiye kuti basi, kwa amene sanabwere kuzalembetsa ndiye kuti amenewo zavuta, ndinene choncho eti. Funso lokuti munthu amadwala, takhala tikulira kulilandira ndithu, angakhale mapulogalamu amene timapanga kumemeza anthu, funso limabwera kuti kodi nanga munthu atakhala kuti akudwala masiku onse 14 tipanga bwanji? Koma malinga ndi mmene alili malamulo athu, samalola kuti mwina timutsatire munthuyo tikamulembetse ku nyumba kwawo kapena akalembetsere ku chipatala. Munthu amafunika kuti abwere ku registration center kuti azalembetse. Mwachoncho, kwa anthu amene analiwo kuti chaunzika anali nacho pofika pa 21 October amene timayamba kalembera, amenewo ndiye kuti palibe gawo malinga ndi mmene malamulo alili. Ndibwerere kwa Ishmael Malidadi. Funso linali lokuti makina anapangidwa kuti 4 p.m. akhale atatseka. Ndikhulupirira mmene ndimayankha funso la Alex Banda kwina ndafotokozera. Zikhoza kuoneka ngati kuti makina akutchinga anthu kuti asalembetse, koma ndimafuna kuti tikamaganizira ichichi tiganizire the bigger picture, tiyang'ane kuti perspective yake ikuchokera kuti. Choyamba, tikuchokera ku lamulo limene likufotokozera kuti kalembera akhale masiku 14 ndipo center tizatseka 4 p.m. Tikakhala kuti tapitiriza pameneponso, tikhala kuti nde kuti sitinatsatire ndondomeko zimene tinakonza. Ndiye technology ikutithandizira kuti ntchito yathu iyende bwino, ikhale efficient, koma tikamapanga configure technology, tikutsatira kuti kodi ndondomeko ndi malamulo zikuyenda motani. Munabweranso ndi funso lokuti kodi anthu amene akulembetsa kawiri zikuyenda bwanji, ndipo mwapereka chitsanzo cha a Wiseman amene analembetsa ku Nsambeta. Koyamba analembetsa pa 4 December, chachiwiri analembetsa pa 8 December, ndipo amenewa anamangidwa pa chifukwa cha chimenechi. Choyamba ndifotokozere kuti makina athu mmene anakonzedwera samayankhulana. The devices do not speak to each other. So tiyerekeze kuti pa center Golden Peacock pamene tili pano eti, pali ma device angapo. Device ina iliyonse ikuyankhula ndi ku server ku backend, sikuyankhulana ndi nzake. Izi zinayikidwa kuti ikhalenso ngati security protocol, kuti makina aliwonse akhale ndi mayina ake amene alembetsa, ndipo zizitha kutsatiridwa kuti makina awa amene amagwiritsa ntchito ndi Amalidadi komanso Alex Banda. Anali pa center ya ku Golden Peacock phase 1. Phase 2 anasamuka pamenepo ndikupita ku center ya ku Civic Center. Atachoka pamenepo, gawo lachitatu anapita ku Chimutu, for example. For security purposes, the devices do not speak to each other. Pachifukwa chimenechi, ndizotheka kuti munthu akhoza kulembetsa kawiri pa makina osiyana. Munthu kuti alembetse pa makina amodzi, ndiye kuti pompopompo makinawo avumbulutsa kuti munthuyu walembetsa kawiri, chifukwa chokuti data ya munthuyo ili m'makinamo. Koma mmene anachitira Wiseman kuyesa zida, anabwera pa 4 ndikulembetsa m'makina oyamba, anabweranso pa 8 ndikukalembetsa pa makina ena, ndipo ndikukhulupirira kuti mukuona mkwawo anaona kuti he has beat the system. Koma mmene ene ilili design, makina aliwonse amapanga transmit data to the back end. The minute the data transmits to the back end, it will flag if there are duplicate registrations from any device. Mene zinachitikirawo, analembetsa koyamba, it was registered as the first registration, koma atalembetsanso kachiwiri, when the machine transmitted, it was flagged as a duplicate registration. Ndipo ma duplicate walipo ndithu ambiri. The commission will be deploying a report kufotokozerera bwinobwino kuti amene analembetsa more than once ndi angati. Izi mmene ndafotokozerera kuti makinawa sakuyankhulitsana as a security protocol, koma the backend is able to flag and to capture all duplicate registrations. Registration yachiwiri ndimene imatenga, imapangidwa flag kuti ndi duplicate, ndipo imapita ku exception report. It does not form the voter register. Ndifotokozenso kuti monga tinaonera ndi Wiseman kuti anamangidwa, kulembetsa kawiri ndi mulandu, ndipo chilango chinakhazikitsidwa ndi malamulo kuti munthu akamangidwa aperekedwe chilango. Koma mowonjezera chilango chimene angapatsidwe, kandi chindapusa, a fine or a term of imprisonment, kuwonjezera pamenepo malamulo akufotokozeranso kuti amene walembetsa mwa mophwanya malamulo, ameneyo dzina lake lifufutidwe, lichotsedwe mu voter register, ndipo satha kuvota nawo komanso kutenga gawo ntchito zonse, mbali zonse zachisankho kwa zaka, ndikukhulupirira ndi 7. Ndiye mu ndikutsimikizireni inu a Malidadi komanso Amalawi onse kuti musadere nkhawa ndi anthu amene amayesa zida ndikukalembetsa kawiri. Amenewa ndithu mashina anagwira, ndipo mudzilandira maripoti kuchoka ku commission kuti anthu ndi ati ndiponso amangidwa ndipo zayenda motani. Kupitirirapo, panali funso, ndingobwerezanso pa funso yokuti amene anali oti akudwala, nditsindike kuti kalembera amene tikupangayu ndi wachibwereza, sitikuwonjezera. It's not an extension, it's just a supplementary. Ndikafa pamenepo pomwe, ndilole kuti ndibwere ku funso la Patrick Njawala kuchoka ku Mibawa. Funso ndilokuti kodi chifukwa chani tinachita kudikira kuti khoti ligamule? Bwanji commission imene ikutsogozedwa ndi oweruza milandu kapena jaji sanangoganiza okha kuti apange extend? Mundilole ndiyankhe mobwerera mbuyo. Choyambirira, kuti malamulo akufotokozerera kuti registration iyende bwanji: masiku not less than 7, not more than 14 days. Mukakumbukira bwino, commission inalengeza kuchokera mu gazeti ya pa 27 September kuti idzakhala ikuchita kalembera wa voti, ndipo kalemberayo adzayenda kuchoka pa 21 mpaka pa 11 December m'magawo atatu. Masiku a magawo onso anafotokozeredwa. Komanso commission inafotokozera kuti malinga ndi malamulo mu gawo 12 ya lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu amalamulo ndi makhansala, imafotokozera kuti umboni oti munthu ndiovomerezeka kuti ndi nzika ya dziko lino ndi chiphaso cha unzika. Pozindikira kuti anthu ena chiphasocho ali nacho, koma mwina chinasowa, chinafufutika. Mwina chinasweka. Commission inapanga ndondomeko kuti ku voter registration center kulikonse kuzikakhala wa MEC amene azikalemba anthu kalembera, komanso kuzikakhala officer wa NRB kuti athandizire anthu amene chiphaso chawo chili ndi mavuto amene ndafotokozerawo, kuti NRB officer chazitha kuyang'ana mu system kuti anjawala amene abwerawo akuti analembetsa koma chiphasocho chinasowa. Ndikuti akayang'ana mu system ipeza dzina la anjawala, aprintira ka system generated slip kamene kali ndi national ID number yawo, kameneko akatenga kuti akalembetsere. Iyi ndi ndondomeko imene commission inakonza polingalira imene inalili situation. Komanso tikumbukire kuti data imene inaperekedwa ndi anzathu aku NSO ndi aku NRB imafotokozera kuti anthu analembetsa ndithu, chaunzika ali nacho. Vuto limene commission inaona inali kuti anthu ambiri mwina chiphasocho anataya kapena chinasweka, ndipo nkona ndondomeko ya commission nkona kuti NRB akhalepo athandizire mbali imeneyi imene commission inaona kuti inali challenge. Koma titayamba kalembera pa tikuti tiziyamba kalembera, I think the process was served us kandi pa 19 October, I can't remember the date, koma kesi ya Chipwairayi inabwera commission itapanga kale gazette kuti ipanga ndondomeko ya kalembera 14 days, masiku motere, komanso itafotokozera kale mtundu wa Malawi kuti pakakhala ma officers a NRB kuti akathandizire. Pa 25 ndi 25 October, 4 days into the registration in phase 1, is when the court order came. Ndinapereka context iyi kuti mumvetsetse kumene tikuchokera komanso mapulani amene commission inachita poona kuti khoti lafotokozera kuti anthu amene alibe chiphaso azitha kufika ku voter registration center ndipo athandizike ndi NRB. Ndi pamene commission inawunguza ndikuona, ndipo NRB atafotokozera mu statement yawo ya pa 26 October kuti azapanga deploy for civil registration mu phase 2, ndi pamene commission pa 30 October inapereka statement kunena kuti phase 1 izachitanso kalembera kuti ithandize anthu amene khoti linanena kuti athandizidwe. Ndiye mukamaganizira funso, you should look at the context ndi mmene tayendera ndi kufika pano. Chimodzimodzinso phase 2 ndi phase 3, commission inalingalira ndi kulongoza kuti zinthu zayenda bwanji malingana ndi court order, chifukwa chokuti mapulani athu a verification analipo. If you went to all the centers, NRB officers were available to provide identification and verification services monga mmene tinakonzera mu ndondomeko yathu. I hope kuti ndakuyankhani funso. Ndazungulira mwambiri, koma I hope kuti ndakuyankhani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana PS, you want to add? Panali funso limodzi limene linachoka kwa Ishmael Malidadi, limene linali la double registration, kuti kodi simungangophatikiza kuti munthu analembetsa koyamba, kubweranso kachiwiri, basi kungoona kuti ndi yemweyi? Answer yathu ndi akuti ayi. Ifeyo timagwira ntchito motsatira malamulo, ndipo kulembetsa kawiri ndi kuphwanya lamulo. Ndiye mwandondomeko zathu zakalembera ndi process yoti sikuti timati kukhala apa kumlemba munthu, kufika apa tamupatsa chiphaso chake, apopo ndiye kuti akupita kukalembetsa kapena akalandira mtukula pakhomo ndi zina zotero, iyayi. Kalembera waunzika ndi kalembera wa chitetezo cha mdziko. Sitilemba anthu amene oti sanakwane zaka kapena siwololedwa, mwina ndoti mbachoka dziko lino lakunja. Ndichifukwa timafuna kanthawi pang'ono. Ndolemba amaphunzitsidwa, makina athu ndozindikiranso kuonetsetsa kuti tikulemba anthu bwinobwino. Ndiye kulemba kulikonse munthu amapatsidwa nambala yoti akuchita apply. Ndiye tikamakaona muja ngati nkhope zafanana kapena zidhiko zazawo zafanana, imakhala ngati ni double registration, ndi anthu awiri, koma ndi imodzi mwa njira imene timatsatira kuti tipereke unzika. Ndi double registration sitipereka mzigawo ayi. Zikomo. Zikomo kwambiri. Titenge mafunso round yomaliza, mafunso asanu. Tiyambe ndi madamuko, kenakonso madamu apo apa, timalizirapo. Ine dzina langa ndi Farida Mheya kuchokera ku Television Star. Funso langa likupita ku MEC. Nthawi yomwe kumachitika kalembera oyambirira muja, pamamveka ma rumors onena zoti anthu andale amagula ziphaso zovotera kwa anthu omwe alembesa. Mwina this time around a MEC mupangapo chani kuti zimene zija zisachitikenso? Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Rebecca Chimchepe, ndimagwira ntchito ku Times. Ndingofunanso kupitiriza funso lomweyo limene wafunsa mzangayo. Bungwe la Zisankho Watch linapereka ndithu ndondomeko zina zosonyeza kunena kuti anthu ziphaso zina zimagulidwa, komanso anthu ambirimbiri amapereka ziphaso kwa mafumu. Sindikudziwa kuti pamene papa maonekapo bwanji, komanso mukuchita chani kuti mwina zimene zisamachitike? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mbuyomu taonapo pakutuluka madandaulo ona zoti madera ena ntchito yodziwitsa anthu imakhala yovutirapo poyerekeza ndi madera ena. Kodi muyike ndondomeko zotani kuti mufikire wina aliyense pa njira ngati imeneyi? Funso lachiwiri ndiona zoti kodi kalembera wachibwereza ameneyu mufuna mutafikira anthu ochuluka bwanji? Funso langa lomaliza kuchokera ku bungwe la MEC komanso NRB, kuti kalembera wachiwiri ameneyu pakufunikira ndalama zochuluka bwanji? Zikomo. Zikomo kwambiri. Bwana Malidadi, muli ndi kuna tiyambire bwanawa kapena? Zikomo. Dzina langa ndi Robert Chambirira Pampesara. Mafunso anga ndi awiri. Funso loyamba likupita ku NRB. Mafotokoza kuti pali ma ID kapena ma unique registration numbers amene ali ready for those people amene ankafuna alembese ma phase amene apitawa. Ndiye timangofuna tingodziwa kuti so far ngati NRB ndi ma ID ochuluka motani amene muli nawo, anthu amene anakanika kuti avote komano mwapasa mpata kuti makamaka kuti alembese, ndiye mwapasa mpata kuti akachite nawo ntchito imene. Funso lachiwiri likupita ku MEC. Supplementary registration exercise mwayipasa one week kapena 7 days, komano kunjaku mwina anthu ndochulukirapo amene ali anakumana ndi vuto limeneli, amene afuna kuti akalembesa. Mwina ndi chifukwa chani mwasankha masiku 7? Thank you. Zikomo kwambiri. 14 ndi round yomaliza. Tipereke mpata kwa Malidadi afunsenso funso awo. Zikomo kwambiri, my chair. Sifunso kwenikweni, komano mwina just looking ahead, mmene mwatifotokozera muja kuti the system is programmed makamaka ndi nthawi, ndiye kutengera kuti tsiku lovota ndi kamodzi, I'm also sure kuti the system will be programmed nthawi yoyambira ndi nthawi yotsekera kamodzi pa zaka 5 ukavota. Tilengere kuti kamwina 5 o'clock, I mean 4 o'clock or 6 o'clock, nthawi ija yakwana, komabe pamzere wa tsiku lovotalo anthu akanali. Mulungu kutsogolo, Amalawi takonzekeretse motani? Chifukwa mwina akadziwiratu apa ambopanga plan kuti tidzalawire kupita kovota kuja. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mu round yachiwiri tili ndi mafunso asanu ndi limodzi, atatu, 8. Ndikuona dzanja apa, the burning one, a follow up, a follow up. Motilola commissioner, follow up. I may have to be schooled on the exact details, but a colleague highlighted to me that despite your well-articulated answer, that he didn't take the court case that was brought against you, against Malawi Electoral Commission by George Chipwaira, but Malawi Electoral Commission challenged that case that Chipwaira brought. So, don't you think this kind of contradicts what you ably described to me? Or maybe there are some other details I'm missing. Ndi kufunsa funso mchichewa. Amzanga anangondikumbusapo apa, munaliyankha bwino lomwe funso lonena kuti kodi akanakhala kuti aChipwaira sanapite ku khoti kukanena kuti uku sizinayende bwino, ndekuti a MEC izi sizikanachitika? Munanena kuti ayi ndithu, zimenezi zikanachitika. In fact, munafotokoza kuti munayamba kale ndondomeko, koma zikuoneka kuti pali umboni onena kuti anthu atakamang'ala ku khoti, a MEC anakayankha ndithu milandu imeneyo, kusonyeza kuti iwo amayima pachilungamo ponena kuti sakuona china chake cholakwika. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ndipereke mpata, sindidziwa ulendo unayambe ndi ndani imene. MEC chairperson. Zikomo kwambiri. Ndithokozenso kwa nyumba yonse chifukwa cha mafunso amene abwera. Ndiyambe ndi mayi Farida Muheya, ndipo funso limeneli ndiliphatikize ndi limene labwera kwa Rebecca Chinjeka pa nkhani yokuti kumamveka nkhani kuti anthu amagula ndipo wena amagulitsa ma voter registration certificate. Choyamba ndifotokoze kuti ma rumours tinamvadi. Ndili pamenepo, ndipemphe mtundu wa Malawi kuti beyond the rumors tizipanga report tikaona ma incident, chifukwa tikamangoponya zinthu ku social media, kumangozungulira kumazopanda umboni, zimakhala zovuta kuti kodi nde tiyambire pati. Koma like I've said, ma rumours tinamva ndithu. Ndifotokoze motere, chifukwa funso lina kuti kodi mukhonza zotani ndi kumene tikupita ndi chisa ndi kalembera wachibwerenza. Toyamba, ndisananene ma measures, ndimafuna ndifotokoze kuti angakhale ineyo nditagulitsa voter registration certificate yanga, amene wagulayo wangotaya ndalama yake, chifukwa chokuti the voter registration certificate, amene chiphaso chovotera, is not transferable. Ineyo kugulitsa chiphaso changa sizikutanthauza kuti ngakhale anjawala atapepana anjawala, chifukwa kuti muli kutsogolo kwanga ndisingokutchulani, angakhale kuti anjawala atagula chiphaso changa sangakavotere, chifukwa voti munthu aliyense ali ndi voti imodzi. Komanso kwa amene munakalembetsa, munaona kuti choyamba timajambula nkhope ya munthu komanso timatenga ma fingerprints. Zonsezi ndi zothandizira kutizindikiritsa kuti kodi munthu amene wafika kuti adzaponye voti pa tsiku lovota ndi mwini wake wa chiphaso chimene wanyamula m'manja. So olo nditakhala kuti ineyo ndagula ziphaso za nonse amene muli muno, it is useless, zilibe ntchito, chifukwa chokuti ngati maganizo ali onena kuti anthu ena akagwiritsa ntchito ziphaso zimenezo zokuvotera, ndi zosatheka. Mmene system yathu tapangira design, sizingatheke kuti munthu akavotere chiphaso cha wina. Komanso ndifotokoze kuti kugulitsa chiphaso kapena kugwiritsa ntchito chiphaso chovotera mosiyana ndi ntchito yake imene ili kuponyera voti mwini wakeyo ndi mlandu, kusonyeza kuti amene akugulitsa chiphaso akupalamula mulandu, amene akugula chiphaso akupalamulanso mulandu. Ndiye ndibwerere ku point nanena koyambirirayo, chakuti tikakhala ndi mfundo, tiye tizipanga report, chifukwa zitithandizira kuti tidziwe kuti kodi amene akuti wagula ziphasoyo ndi ndani, ndipo akamangidwe ndithu kuti afufuzidwe, ndipo akafufuzidwa they are liable to prosecution, komanso kuti alandire chilango choyenerera. Ndiye ndinene mobwerezabe kuti chonde tisangolekera pa ma rumours, tipitirire pamenepo. Ngati tili ndi maripoti, mutithandizire kuti tingathe kuonetsetsa kuti lamulo ligwire ntchito. Kwa amene akumafikiridwa, ndilankhule ndi Amalawi kuti amene akumafikiridwa kuti chiphaso chanu muchigulitse, musalole, koma ngakhale atakukakamizani, chifukwa uwo ndi mlandu. Komabe dziwani kuti ngakhale munthu atatenga chiphaso chanu, mudzathabe kuponya voti tsiku lovota, chifukwa mukadzabwera tidzaona ndithu nkhope yanu mu system mwathu ndipo ndi ma fingerprints, ndipo mudzatha kuponya voti. Panali funso kuchokera kwa Rebecca Chenjekaso kuti kodi CV tapanga motani? Nde ndiyankhe monena kuti choyamba, commission ichisankho kalembera asanayambe inakhazikitsa ndondomeko, ndipo inayenda m'makhonsolo monse kukumana ndi mafumu azipembedzo kuwafotokozera kuti kuno kukubwera chikalembera wachisankho, ndipo iwowo afalitse uthenga kwa anthu awo kuti kukubwera kalembera masiku awa, zofunikira ndi zotani, ndipo ikafika tsikulo akafike ndithu ku masenta amene ali nawo kufupi kuti akalembetse. Kuonjezera apo, ndikukhulupirira ambiri inu tafika ndithu ku ma station kwanu, ku Zodiak, ku MBC, ku Times, komanso ma community radios, ma commissioners, ineyonso, komanso members of staff timakhala ndi mapulogalamu ndithu kufotokozerera zakalembera. Mutati muone ndithu ma archives mwanu, mukaona mapulogalamu ambiri amene commission inachita kufotokozerera anthu zakalembera, kuyambira kalembera asanayambe pa 21 mpaka kudzafika ndithu pa 11 December. Kuonjezera apo, Malawi Electoral Commission ili ndi ma civic officers amene anapangidwa deploy ma district monse. Iwowanso akhala kumayenda m'mamidzi kufotokozerera anthu kuti kalembera akufika, zofunikira zake ndi izi, ndipo akatsegula masenta akudera kwanu, chonde mukalembetse. Ndimafuna ndifotokozerenso kuti kupatula udindo umene uli pa Electoral Commission, komanso anzathu azipani ali ndi udindo kuti nawonso amemeze anthu, kuti nawonso uthenga ufike ndithu. Ndiye kuyankha mwachidule Rebecca Chinjeka komanso a Patrick Achere amene anafunsanso funso lomwelo, ndithu ndi mmene zinayendera. Takhala tikumva anthu akudandaula kuti ayi, CV sinachitike, koma funso limakhala kuti kodi mwina pamafunika china chake chimene anthu amaganizira kuti chichitike beyond zimene MEC inachita? Mwina anthu akanafotokoza kuti chimene tinaona chosowa ndi ichi. Koma kumbali yathu, mapulogalamu amene tinakonza ndi amenewo, ndipo ndikukhulupirira kuti ena ndi enanso tinakumana nanu in your media houses kupanga mapulogalamu amenewa. Panali funso lokuti kodi ndi manamba anji amene tikuyembekezera kuti akalembetse? Funso limeneli ndikhoza kuyankha mwachifupi kuti nambala tilibe, koma chifukwa chokuti kuli court order kuti tikapange izi, tikagwira ntchito. Komanso chachiwiri, manambala a phase 2 ndi phase 3 amene anayamba process koma asanamalize, anzathu a NRB ali nawo ndipo atifotokozerera. Bajeti sindingathe kupatsani nambala pakadali pano off the top of my head, koma ndifotokoze kuti the resources zilipo. Monga mwamva, NRB anena kuti boma lawapatsa ndalama zokuti iwowo akagwire ntchito yawo. Ifenso a Malawi Electoral Commission, boma likupereka ma resources monga lakhala likuperekera kalembera yonseyo monga tayendera, ma resources alipo. Robert Changilira, funso limene linabwera ku MEC linali lokuti kodi sitingathe kungowonjezera, ehe, chifukwa chani siti tikutangoyikapo masiku 7? Choyamba tizindikire kuti kalemberayo ndi wachibwereza, sikalembera weniweni. Ndiye chifukwa chokuti ndi wachibwereza, mukulingalira kwathu ndi kuunguza monga momwe tayendera kumene tikuchokera, tinaona kuti masiku amene tayikawo ndi okwana, ndipo masiku oti 7 ndi aku NRB. Mukawerengera masiku athu a MEC mmene nafotokozera muja ndi 5 days, 7 days is NRB, 5 days ndi athu. Mukawerengera masiku ndimapereka aja, there are 5 days for ma phase amene anali aja. Malidadi, funso nalo tikodi kuyang'ana kuchitsogolo, tsiku loponya voti makinawa sazawatsekeranso anthu? Ndikuthokozeni chifukwa cha funso limeneli, chifukwa litipatsa mpata kuti tifotokozerenso chinthu china chimene chakhala chikuzungulira kwambiri, kuti makinawa anthu adzaponyerapo voti. Ndifotokoze ndithu m'malo mwa Malawi Electoral Commission kuti makina sogwiritsira ntchito kuponya voti, kapena ndinene mu Chizungu kuti the devices will not be used for electronic voting. Kuvota kwathu ndi mmene tiyichitira nthawi zonse zisankho zapita. Tidzakhala ndi ma ballot paper amene tidzaprinte tikadziwa kuti ma candidate athu ndi ndani. Ma nominations akachitika, tiprinta ma ballot paper monga tichitira. Tsiku lovota ma center athu akatsekula 6 koloko ndipo kutseka ndi 4 koloko. Aliyense akavotera chipepala, osati makina. Chonde, mukayiwala china chilichonse chimene takamba muno, mukumbukire chimenechi: kuvota tikukavotera chipepala, sitikukavotera pa EMD. Makina aja siwovotera. Komanso kupempha kwathu ndikuti anthu akabwere nthawi yabwino, chifukwa choti lamulo lanena kuti 6 koloko mpaka 4 koloko. Koma zitapezeka kuti pali anthu ali pamzere, amenewo azaponya voti, chifukwa sitikuyendera makina, tikuponyera chipepala. Ndikukhulupirira kuti ndayankha funso limene linachokera kwa Malidadi ndithu. Zikomo kwambiri, MEC Chair. Panali mafunso mwina 4 okha okhudza bungwe la NRB, koma mwa mafunso amenewa akuoneka kuti atatu akukamba za zokhudza ziphaso zaunzika, kugulitsa ziphaso zaunzika ndi zina zotero, kuchokera kwa Farida Muhiya, TV Islam, komanso Rebecca Chimjeka, Times, ndi a Patrick Kachere. Poyamba ndingonena kuti malamulo oyendetsera kalembera waunzika, National Registration Act, section 42, section 43, imanena kuti aliyense amene adzapezeka ndi chiphaso choti si chake and akuchigwiritsa ntchito chiphaso chimenechi, imene ndi mlandu. Komanso amene adzapezeka kuti analembetsa kale ku NRB komanso akalembetsa kachiwiri, ndi mlandu, ndipo adzalandira chilango cha 1 million kwacha komanso kuphatikiza kupitanso ku ndende zaka. Chisi chako ndi mlandu. Ndiye ife ngati NRB, ntchito yathu ndi yakalembera, koma alipo ma institution amene amagwira ntchito yoyendetsa za milandu ngati apolisi. Ife timakanena ku polisi kuja kuti amangike. Mwina mwachidule ndingoyankha mafunso amene mwachoncho. Tikanena kuti kodi mufuna kufikira anthu angati kalembera amene tikubwera, ifenso sitikudziwa, chifukwa bungwe la NSO limene limanena kuti Malawi muno muli anthu awa. Ifeyo pa anthu amene anatipatsa aja tinafika, tinadutsa, tinalemba anthu onse amene akubwera panopa, ndoti akwana kumene mwina zaka 16 ndiye ena otero. Ndiye tikupita kukachita kalembera chifukwa choti akhoti analamula kuti tikuyenera kuwathandizira amene angapezeke kuti tiwalembe. Khala ngati ndamaliza mafunso amene alipo. Zikomo, Chair. Ndinayiwala funso limodzi la supplementary lochoka kwa Njawala kuti MEC inapita kukapanga challenge case. Mundilole kuti ndipereke background kuti mwina funso lanulo liyankhidwe bwinobwino. Choyambirira, monga ndinafotokozera kuti bungwe la chisankho linayika ndondomeko ya registration, George Chipayira ndi anzawo 5 4 anapita ku Blantyre kumene anakasumira. Choyamba anasumira bungwe la MEC lokha. Kusuma kwawo amafuna zinthu zingapo. Choyamba, iwowa amafotokoza kuti bungwe la MEC likulakwitsa potsindikiza kuti umboni woti munthu athe kuzalembetsa mkaundula wa voti ndi chiphaso cha unzika. Kufotokoza kwawo kwa iwowa, amanena kuti bungwe la MEC zimene likupanga is unconstitutional, ndiye khoti choyamba lipereke chiletso choletsa registration yonse. Chachiwiri, amafuna kuti khoti liwunikire kuti kodi section 12 ya lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala ndiyoyenerera kapena ikuphinja anthu amene alibe chiphaso cha unzika kuti alembetse nawo mkaundula wa voti. Popempha chiletsochi, anakapempha, pachizungu timati without notice, osayidziwitsa bungwe la MEC. Koma bwalo litawunikira mapepalawo linaona kuti choyamba ndichofunikira kuti funso loti kodi chiletso chipereke sangangoliyang'ana pawokha bungwe la MEC palibe. Ndiye khoti linapereka direction kuti a George Bwaira ndi azinzawo mapepalawa azapange serve on Malawi Electoral Commission, kuti electoral commission Malawi Electoral Commission ithe kukhala ndi mpata ukayankha kuti kodi zimene akufotokozazi mukuyankhapo motani. Chachiwiri, bwalo linafotokozeranso kuti a NRB akufunika kuti aphatikizidwe nawonso ngati oyankha mlanduwu, chifukwa chokuti chiphaso chaunzika amapereka ndi NRB. Choyamba ndimafuna ndifotokoze pamenepo. Ndiye Malawi Electoral Commission italandira ma processes, inayankha monga mmene zimakhalira zakukhoti. Kuyankha kwa Malawi Electoral Commission mwachidule kunaliko kuti mmene ilili section 12 sikupereka danga ku Malawi Electoral Commission kuti ilandirenso zinthu zina, chifukwa George Chipwaira ndi anzawo amafuna kuti Malawi Electoral Commission izitha kulandira kalata ya kwa mfumu, izitha kulandira chiphaso choyendetsera, kapenanso pasipoti, kapenanso ukwati, marriage certificate. Ehe, amanena kuti zonsezi zikhale zovomerezeka. Ndiye Malawi Electoral Commission inayankha kuti iwoyo singalole, singavomere chinthu china chilichonse chimene sichinatchulidwe m'malamulo. Malawi Electoral Commission ikungotsatira malamulo. Kumeneko ndiye kunali kuyankha kwa Malawi Electoral Commission mwachidule. Sindingapereke ma arguments onsewo, but in short, that was the essence of the response. Bwalo litaunguza kuyankha kwa Malawi Electoral Commission, anzathu aku NRB nawonso anayankha, chifukwa chokuti anaphatikizidwa ngati defendant, ndipo khoti linalamula kuti nawonso ayikepo mawu. Khoti litaunguza zonsezi, choyamba linakana kupereka chiletso. Linanena kuti mmene nkhaniyo yaperekedwera panalibe chifukwa choyenerera kuti ipereke chiletso, chifukwa chokuti Malawi Electoral Commission imangotsatira malamulo, ndipo chiphaso ndiye umboni wovomerezeka kuti munthuyi ndi woyenerera kuti alembetse mkaundula wa voti. Khoti linaperekanso chiletso Khoti linapitirira kuti nkhaniyo siyingolekera pa chiletso chimene amapempha a George Chipwayira. Bwalo mwalokha linafotokoza kuti mongoonjezera ndime imapereka direction kuti a NRB apezeke ku ma centre a MEC ndi kuthandizira anthu amene angafike kuti alembetse mkalembera kaundula wa voti koma alibe chiphaso. Mwachidule, context yake ndi imeneyo. Ndikukhulupirira mwamvetsetsa. Mutafuna kuti ndikugayireni ruling ya ku court, ndikhoza kugayirani kuti mwina muwerenge bwinobwino, mumvetsetse kuti zinayenda bwanji ndipo tinafika pati. Zikomo. Mwina kungomalizitsa kufunso imene inabwera kuti kodi ma numbers ndi otani, mafuna tingomaliza kunena kuti kulembetsa, tikafotokoza zonsezi, voter registration is not compulsory. Munthu aliyense ali ndi ufulu kubwera kuzalembetsa kapena ayi. Kwa ife ndikuyika ma measures onse, ma center akhalepo, kufotokoza kuti ma date ndi ati, ndipo munthu amene ali womasuka abwere azalembetse. Pamene tikunena choncho, tikulimbikitsabe anthu kuti azindikire kuti ngakhale it's not compulsory, it's their civic duty and responsibility kuti abwere azalembetse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, a MEC chairperson. Ndikukhulupirira kuti atolankhani amatokha ndi kafunso kobisa paselipa kuti mzanga asamve, ndi tikamaliza afuna ma one on one interviews at some point. But at this juncture, Honorable MEC Chairperson and the PS for NRB, I would like you to make closing remarks. If you have something, you can include it in the closing remarks. Over to you. Zikomo kwambiri, olemekezeka nonse, kuyambira MEC chair komanso ma commissioners, Dr. Kamlongera, ma directors onse, nonse atolankhani amene munabwera kuti tikhale limodzi mmawa uno, ndi onse amene mwakhala mutimvera ndi kutionera. Ifeyo ngati bungwe la NRB, ngati bungwe loyang'anira ntchito ya ziphaso za unzika, tidzakhala ochilimika kuti tithandizire bungwe la MEC kuti kalembera wawo wa voti ayende bwino. Tikukhulupirira kuti Amalawi mwamvetsetsa mmene takonzekera kupita chitsogolo. Amalawi mwamvetsetsa mmene talembera anthu onse kuti akhale ndi chiphaso cha unzika. Koma kumene kwatsalaku, tikupempha Amalawi onse kuti tithandizireni anthu amene aloyenera kuti alembedwe kalembera akubwerawo. Tiyeni tiwathandizire ndi kuwaunikira kuti abwere adzalembetse ku NRB. Ineyo mawu anga omaliza ndi amenewa, ndipo ndikufunirani nonse zabwino zonse komanso nyengo yabwino ya Christmas ndi chaka chatsopano. Zikomo. Zikomo kwambiri. Pamene tikumaliza, ndimafuna ndingofotokozerera kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lizakhala likuchita kalembera wachibwereza ku makhonsolo a mu phase 3 kapena gawo 3. Kalembera ameneyo adzachitika pa 10 kufika pa 14 January. Ma center azikatsegula 8 koloko mpaka 4 koloko madzulo. Gawo lachiwiri adzakhala pa 20 kufika pa 24 January, ndipo komaliza gawo loyamba idzakhala pa 30 January kufika pa 30 February. Ndibwerezenso kuti pa 3, ndibwerenze pamenepo, gawo loyamba 30 January to 3 February, 5 days. Ma center azikatsegulidwa 8 koloko kutseka 4 koloko. Chonde tisadikire kuti tifike mpaka tsiku lomaliza kuti tikafike kumalo olembetsera, chifukwa chokuti zikatero zimatha kukhalanso ndi mavuto ena ndi ena. Chonde tiyeni tifike nthawi yabwino ndipo tikalembetse. Kwa onse amene akukhudzidwa ndi kalembera wa chibwerenzayu, chonde tiyeni tikhale tcheru. Tikhala tikutumiza ma meseji komanso tikhala tikutumiza mauthenga kukumbutsira kuti kodi ndondomeko iyenda bwanji ndipo ife tikonzekere motani, masiku ati, mongokumbutsirana. Komaliza, ndikuthokozeni choyamba anzathu aku NRB pobwera pamene tinapempha kuti tikhale limodzi kufotokozerera mtundu wa Malawi. Kuti kalembera wachibwereza ayenda bwanji. Komanso koposa, ndithokoze onse a members of the press amene munabwera kuti tingathe kupereka press briefing iyi. Chiyembekezo chathu ndichokuti uthenga umene takuupatsani ndi umene mukapereke monga mmene taperekera, kuti Amalawi amene sanathe kutitsatira pamene programu imayenda nawonso athe kumva uthenga umenewu. Komaliza kwenikweni, ndipemphe Amalawi tonse kuti tiyeni tigwirane manja kusunga bata ndi mtendere dziko lathu ili la Malawi limene Mulungu anatidalitsa nalo. Zikomo kwambiri. I wish you all a prosperous 2025. Zikomo kwambiri, a MEC chairperson. Abwera otipempherera, koma ndimafuna ndinene kuti munena kupanga ma one on one interviews, tili ndi ma snacks panjapo. Komanso media, tikupemphani kuti musatalikire kwambiri mukatha zonse. Ndiyapemphe bwana kuti mutipemphere. Tipemphere, tseke m'maso. Iya, itu apa ndiye pamapeto pa mkumano wa atolankhani.